My country people, wahala dey. There is trouble in paradise. Wahala full everywhere. Trouble dey. Judy Ekwensu the gold digger don commit again. This time around, if I tell you wetin this woman do, you sef go shock. You will not believe it. Judy Austin can lie for Africa. She can lie for the whole world. In fact, lie for Nigeria. Make una come see here. Wetin Judy Ekwensu the gold digger don do again? The thing wey she knows how to do better. She has done it again. My people. She don do wetin she knows how to do better. She don do am again. I don first tell this woman say, if you no rest for May matter, if you no kpai for May matter, you no go kpai again. Because na May matter na go kpai you. Anywhere wey you hear say na this place na e dey work now when it comes to juju, Judy Ekwensu will fly. She wants to go there. I no go make this video too long. But I wan tell una wetin play. Because what you are about to hear go blow your mind. Judy Ekwensu have her own children. But she never dey use her children for anything. Nothing. She no dey use her kids take do. Na so so person own na e dey find. My wonderful and amazing people, I greet and I salute all of una according to una time. Una welcome back to Angela G Smith TV. If you never subscribe, please quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Please don't forget to put on your notification bell so that anytime when I put any program, you go dey among the very first people wey go see am. Make una follow me, dey share my video. Make una also dey like my video, guys. For those of una wey don sign membership, I say thank you. For those of una wey never sign, I say please do. Dey share this video woto woto. You can hear my voice say the matter e tire me. I no believe my eye when I even hear am. I thought it was a joke. And they say wake up is not a joke. They say for their neighborhood, e get one woman, e pikin dey always dey follow Judy Ekwensu dey go message. E dey always dey follow Miss Judy Ekwensu dey go message, buy something, fresh water in their compound. So the pikin dey come their house anytime. Im mama know say na only there e dey go. Because of May, Judy Ekwensu dey find native doctor, strong one, wey go do something for am. According to the information wey I hear o, dem say him friend come tell am about this native doctor for Senegal. She come say she go go. The native doctor come tell her say if you dey come, bring small pikin of 8 to 10 years. Na we go use for the thing. E no go kpai immediately o, but later. Something go happen to am later. Nobody will suspect you. Now, Judy Ekwensu come say e dey travel, e come call that pikin mama. E come give the woman 50,000. E come tell the woman say she wan go village. E go like make your pikin follow me to assist me, to help me for these children. I no go tey. Na only 1 week I go stay. I get emergency. In case if I no dey house, make you follow these children dey house. Na the woman come say, "No problem. I see the way you take dey nice. Two of una like each other. And my pikin too dey like, e dey like to dey come your place. So it's fine. He can go with you." Now he come say, "Okay." Now, Judy Ekwensu dey arrange document for himself and that pikin to go Senegal. But he tell him mama say e dey go village. Every day for the thief, one day for the owner. Now, Judy Ekwensu prepare document for himself, for the boy. Dem tell his sister to carry his children go village and come back in a week time. He carry 200,000 give his sister. Any money, if you need money for anything, call me, I go transfer for you. Hold this one. Now that one happy say 200,000 for just 1 week. Ah, no problem. Sister, ah, my, dey go. You no know say Judy Ekwensu gold digger has a plan. As she don arrange everything wey she wan do, she come go. As she go, my people, na there e dey go airport. This na why e dey go airport so, nobody know the reason why e dey go. E no tell anybody o. E tell dem say e dey go village, including yo yo yo. Say na village na im dey go. Na dem say okay, na e go. My people, as e comot, na straight to airport. Before e go, e come give the pikin something to drink, so e go dey sleep, make e no fit dey talk, sleep throughout. In case if dem ask am question for airport, e go say, "I sleep dey worry," I no go fit answer. E no know say some immigration sef, dem get juju for body. As Judy Ekwensu come reach airport, my people, so dem come dey check paper before dem board. E come put her name with the pikin name the same. Then e come say, "Na your child be this?" He said, "Yes." Say, "Madam, where you dey travel to?" He say, "Senegal." Now e come say, "Your husband know say you dey carry the pikin comot?" He said, "Yes." Now e come ask the man, say, "Why you dey ask all this question?" Now the man come talk say, "Because people dey gbab people pikin. People dey carry people children comot outside the country. So before you carry pikin comot, we dey investigate well well." The problem now be say Judy Ekwensu no know say that kind law dey for airport. Na there the problem for come now. Na there the wahala now dey. You see am? This is where we are having this big problem. My people, wahala dey. Dem dey wake the pikin, e no dey gree talk. Now the man come say, "Okay, you give me your husband phone number. Make I call am. If you know say you dey carry this pikin go Senegal, two of una na arrange am." The request, the gold digger no gree o. E no gree. E no gree. That tell us if you no gree, go detain you. You no go travel today until we get the man. And he lie to you, yo, yo. Say na village na e dey go with the children. My country people, una need to follow me see wetin person dey do person. Na there e come force to bring the phone number. They come call you separately. Say, ah, your wife and your pikin dey airport. They are traveling to Senegal. Do you know that? He was thinking that it was May. So, he no know say na Judy Ekwensu go. Judy Ekwensu tell am say he dey go village with the children for 3 to 4 days to 1 week. So as he just received the call, you was thinking that was May that is traveling again with one of the children. He said no. He say his wife not tell am say they travel go any Africa country o. He never know say his wife dey airport. No, no, no. I did not sign. He did not take permission from me. I say, you did not take permission for you. He said no. I said, why you come to say your husband know say they travel with the pikin? He said, don't mind her. Na so she dey travel up and down. Now they come say, it's okay, it's okay. Now they drop the phone. Now they come go meet Judy Ekwensu say, why you dey lie to us? Say your husband know say we dey travel to Senegal. Na there be the problem wey dey for airport as me and una dey talk so. That is the problem now. They come dey wake the pikin, come dey ask the pikin say, ah, is he your mother? He said no, say na him neighbor. They say, ah, the matter don dey unfold. Do you have your mother phone number? He said yes. Now they call the pikin mama. Madam, he say, eh? One woman dey here o. He say na your neighbor. The pikin say na your neighbor. This matter dey complicated. You carry pikin give somebody travel. He said yes, say him neighbor carry pikin dey travel. Say that they go village. Now he say no. They don dey go village. They dey airport to Senegal. Now the mama say, God forbid. He not tell her like that. They come to say, make the woman come to so, so, so office near airport. Make dem for judge this matter very well. Una see wetin this Juju Ekwensu dey commit. How can you tell person say they travel go village, whereas you are traveling to Senegal? Juju Ekwensu come tell them say, ah, ah. He think say na village, the flight dey go Enugu. He no know say na Senegal. They come say, no worry. We go invite everybody wey dey involved in this case. Your husband, the neighbor, everybody will come, go judge am. My people, I no go forget to give una updates how the matter waka. Please follow all my social media handle, Ada Universe TV, YouTube and Facebook, Kasala News TV, YouTube and Facebook, and Angela G. Smith TV, YouTube and Facebook. Please follow me. More dey come for inside this matter. End of Judy Ekwensu don reach. And I will see you now for my next video. Thank you and God bless you all.